Ammire col cappuccino Le approvate tutte Americani Francesi Inglesi Ma come Amica Chips Non ce n'è Vai Rocco Fammi vedere le mutande C'è l'acqua e noccia cazzo Sì, rifai vedere le mutande, sfornale Sì, ma non si vedono, si vedono solo dal davanti Vediamole bene, ho disegnato Due vagini orecci Derry, Derry Coo Saluta la paccatina Allie, hai rotto il cazzo questo telefono No, proprio c'è, non posso dire Stai accettando Aspetta Stai amore di un po'